Pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene timakhala ndi Amalawi osiyanasiyana amene amakhala ndi maganizo osiyanasiyana. Ena ndithu amakonda zipani zotsutsa, ena amakonda kusapota boma. Ndiye pano tabweranso ndi Mmalawi wina amene ndithu iyeyo akuoneka kuti amasapota chipani cha Malawi Congress Party komanso utsogoleri wa Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Ndiye akunena kuti ayi, padakali pano Amalawi ambiri ndithu akuchangamuka ndipo akuwakonda a Chakwera saizi kukana. Nde mu audio imeneyi afotokoza zifukwa zimene iwo akuganiza kuti anthu ambiri akuwakonda a Chakwera pano pa Nyasa VoiceBox. Muli bwanji nonse kumene muli? Ndikufuna ndiyankhuleko pa zina zimene zimakhala zikukambidwa makamaka ma social media. Ndiyankhula mbali ziwiri, ma social media komanso zimene zili pa ground. Kwambiri ndikufuna ndiyambe ndi ma social media kuti anthu tikunamizana, anthu ambiri tikunamizana zimene tumakhala tumayankhula ma social media. Ndale za pa social media zikunamiza anthu kwambiri, ndipo chomvetsa chisoni ndi chakuti anthu amene timayankhula zimenezi, timayankhula motsutsana ndi zimene zikuchitika muno mdziko, tili kutali uko, tili kunja, tili kaya ku Joni, tikugwirako inapita amene kumagwirako maganyu athu, komano zenizeni zimene zikuchitika kunoko sitikuzidziwa. Koma munthu amene ali mmalawidi weniweni, amene akudziwa dziko lino la Malawi limene likuyendamo panopa, ndithu kuyamikira ine kukhalako, kuyamikira kuyenera kukhalako. Even andale athu azipani zosiyanasiyana amene ali mdziko munomu akudziwa zazikulu kusintha kwa Malawi kumene kukuchitika. Akuluakulu, tiyeni tizikambani zinthu zopanda jealous, chifukwa tikaikapo jealous ndiye situtukula dziko. Dziko la Malawi likusintha pachilungamo, wina afune asafune, komanso atsutse mwandale asatsutse mwandale, koma dziko la Malawi likusintha. Ndipo chodabwitsa ndi chakuti kusinthako kukuchitika mu zaka zochepa kwambiri. Dziko la Malawi likulandira zitukuko zimene mwina ndikoyamba kuchitika, koma mu zaka zochepa. Ndikuyankhula izi, mwina ena anu mudziti ayi, ayi, amene yuyu ndiye kuti mwina make akusapota boma. Ineyo ine ndimangoyankhula chilungamo, ndipo izizi ndikuyankhula chilungamo. Ineyo ndimangoyankhula chilungamo kuti zimene zikuchitika mdziko muno, zimene aChakwera akuchita mdziko munomu, sitingachitirenso mwina ya. Tikuyenera tiyamikire, chifukwa mautsogoleri onse amene akhala mdziko munomo palibe chimene achita, palibe chimene achita chotukula dziko. Just imagine, DPP yakhala zaka zingati mboma? DPP yakhala zaka zingati mboma? Zomvetsa chisoni pa zaka zimene yakhala. Okay, tikungotenga zaka zimene akhala apita, almost 6 years, 6 years. Tatiuzeni zimene zachitika mdziko zenizeni zolozeka zotengera dziko patsogolo ndi chani? Nothing. Zitukuko akutumanga nsewu, kungotsegulira nsewu mwezi uno, mwezi amawa nsewu wamba kumbika. Misewu yambiri dziko muno inatha. Omwewanso amene abwerawa, misewu ija akuikonzanso mwapamwamba kwambiri, yomwe ija akaunthira madothi ija, Kuchitika misewu yokuti mwina m'Malawi munomo ndikoyamba kumangidwa misewu yamphamvu yolimba ngati imeneyi. Kodi anthu tileke kusapota? Ifetu popeza Amalawi tikufuna ndi chitukuko, president wamasomphenya ngati mmene akupangira Chakwera ndi boma la MCP, tikuyenera tidziyamikira zigawo zonse. Sakutenga kuti apena mbali yokha kapena mwina pakati pokha, ayi. Pitani kuMangochi. Kuchitika zitukuko and kwathu kumangochiko ndife ake anthu ambiriso akumukonda. Taonani gawo la ulimi, zigawo zonse mdziko muno kuchitika maulimi apamwamba, maulimi amakono, za mega farms. Kodi mdziko munomo zilali zipitirire chonchi kutsogoloko, mukhalanso njala, izakhala mbiri yakale. Kodi zimenezi zandale sakuona? Akuona koma sanganene. A UTM akuona, akuona koma sanganene. Asankha kuyankhula zinthu zosemphana ndi zimene zikuchitika pa ground. Mtukula pakhomo, anthu akulandira ndalama zochuluka kwambiri zigawo zonse, zokuti even zaka zina zonsezi anthu samalandira, anthu akulandira. Kodi anthu tisayamikire ndalama zochuluka ngati zimene anthu akulandira? Tisayamikire iyayi, tikasankha kutsutsa tikufuna chani? Popeza DPP tinayesa, inalephera kwake kutali kuzimitsa magetsi, anthu mpaka m'matawuni anathawa kumapita ubweranso m'mamidzi umakalima, just because mavuto amene analipo nthawi ya DPP unali umphawi wadzaoneni. Zauchigawenga zimene amachita a DPP, ndife ake a DPP anthu ambiri tinayituluka, anthu ambiri ndife ake akuyitulukabe mpaka na pano. Mudzaone inu, palibe olo munthu mmodzi amene akulowanso DPP. Simungamve kuti asonkhana kuti akuti walowa ijeni memba wina wachoka ku UTM kapena kuti kwa Ford UDF, walowa DPP, simumva. Chifukwa chani? Anthu akusiyanitsa, Amalawi siopusa. Ndife ake anthu anadzidzimuka kumangochikuja ma by elections amene akhala kuchitikawo, anthu akhala kudzidzimuka chifukwa cha MCP ikupanga zinthu zooneka mdziko muno. MCP achakwerawo, anthu otiti anenera zoyipa za mtundu wanji, ndikuwuzani, munthu uja ndi wosankhidwa ndi Mulungu. Palibe chimene titapindule ndi izi. Mulungu angomenyera nkhondo aliphe. Inu muli wewewewe wewewe, mwe tiyesetsa ndithu kunenera zoyipa. Izi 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 za ku Israel zimene zikuchitika za ku Israel, anthu ambiri tinayankhula zambiri kumunena wabakili Muluzi kantanyiwa amene anthu mmamudalira a DPP, mabodza ake ndi mmamva nawo kukoma kwambiri kuposa munthu amene akupanga zinthu zachilungamo. Amene ujayo wakhala akuyankhula, hey, ku Israel, hey, anthu ambiri akapita amene kuja amapasa mifuti, awaphwisa mifuti, hey, adzikapha, adzika sapota Israel mamenya nkhondo, hey, chani, hey, Amalawi, Chakwera oyipa uyu, atipha uyu. Lero Malawi muzingwana nazo matemberero izi. Lero Amalawi tikumenyanirana kufuna kupita ku Israel, aliyense nawo inyamata akumenyanirana kuti apite umeneko. Makadeti omweyo a DPP omweyo, azibale awo azikuluakulu aku DPP akumenyera nawonso nkhondo yoti so ana awo apite ku Israel komweko. Manyazi bwanji zinazi? Kodi Amalawi, tatiye tizikambani zinthu monga mmene zilili, tisamakambe zinthu chifukwa chokuti nzathu akuchita bwino. Ayi, ashayina ayi, dziko ndi lathu ili. Achakwera ngati akutukula dziko, akutukulira wina aliyense m'Malawi munomu. Sikuti dziko linolo basi nayika malire kuti basi ndikuti anthu akumwerafe ndi basi tidzingokhala kumwera komwe kuno ku chigawo chapakati sadzapite, kapena basi anthu akumpoto ndi chigawo chakumwera sadzapite. Iyeyo akumanga Malawi, tiye timusapoteni, tiye timusapote mopanda jealous. Jealous sitithandiza, ndi imene yakhala ikugwetsa dziko lathu zaka zonsezi. Maiko anzathu akutukukawo chifukwa chogwirana manja, ife omwe amangotsutsa zina zilizonse zizifikitsa pati? Kumangopanga zinthu bachonga chakuti ndikudziwa kuti enafe mwina timakakamirabe kuti mwina chipani chathu chidzalo chifukwa chokuti chofuna mwina ma benefit kapena kadyera chabe, chifukwa DPP ndi chaninso chimene ingachite italowanso mboma chimene inalephera kuti ikufuna apa apa ikwanitse? Ndi chani choposera zimene akupanga Chakwera? Tatenzena chilungamo, ndi chani chimene DPP ingakwanitse kupanga chabwino chopambana zimene akupanga Chakwera panopa? Ndi chani? Nothing. Kwawo basi kukhala ulongolola wabakili Muluzi uja, basi umamulipira dzena mabodza kamuti Ntanyiwa, ndi mmamva naye kukoma kwambiri akamakunamiza, mmamva naye kukoma ko basi. Kwa munthu amene abwera akupanga zinthu zachilungamo pa ground, simafuna kuti mumve zabwino zake. Munatani inu? Munatani? Mutembereredwa nazo izi. Ndifake mungolephera even ukhansala umene ukugayani chifukwa chani? Chilungamo simufuna kuchinena, simufuna kuvomereza iyayi, mukulephera kuvomereza. Komano chosangalatsa ndi chakuti tikapita pa ground, tikapita kumamizi, Amalawi, tiyamike Mulungu kuti Amalawi dinda inachangamuka. Amalawi akumukonda Chakwera kwambiri, sainzi kwana. Ndifa chake even anthu akumangochi apanga zinthu zokuti aliyense anayima mutu osamvetsetsa, aliyense sanamvetsetse. Amalawi panopa, ifeyo amene tilidi Amalawi denieni, oona patali, ofunira dziko lathu zabwino, tili pambuyo pa Chakwera ndipo timusapota ndipo timuthandizira ndithu kuti uyuyuyu awinenso. Ndipo zowinazo ndiye tikudziwa kale kuti ngowina. Ifa zintchito zake zabwino zimuchitira umboni. Zintchito zake zabwino zimene akupanga m'Malawi munomu ndi zimene zitamchitire kampeni. Iye uja ali phee, ena akupitiriza basi kumamunyoza, iye anapha Chilima. Umboni wake ndi utiwo? Tabweresani umboni otsikimiza zimenezi. Go ukanika ako anapha, iye anagwetsa ndege. Mutembereredwa nazo izi. Ndi izi zimene mukungo nzipani zanu mungotukwanizana, zipani zanu kugawanizana. Matembero ake ndi amenewa, mpana musasuka zenizeni ngati imene inathira UDF. Mutembereredwa nazo izi. Mukunyoza munthu osenera kumunyoza, samakuyankhani ayi. And tiyamikire chipani cha MCP kuti kuli chipani, uli anthu ozindikira kwambiri, anthu osabweza chipongwe, chifukwa mmene anenedwera, mmene anyozedwera, tawanyoza sainzi, koma sinaone kubweza kwina kulikonse kwa olo kwa mtsogoleri mmodzi. Chipani koma chimenechi ichi, ichi chinde chipani ichi, osati zipani zokuti zangotuluka mboma koma wewewewe wewewewewe, koma kusasukiratu chipani ayi. Taioneni zanu MCP akhala ku opposition zaka zochuluka, koma bwa chipani chogwirizana chomvana ngati ichi sinachione ine. Pano ndi zalowa mboma, zinthu zadongosolo, zinthu zokoma kwambiri. Amayitireke kuyamikira. Ndipo ine ndimanenetsa kuti even kwathu kubalaka uku ndi mwayi kuti mbali ina nachitika mwayi wokuti anthu amandikhulupirira ndi kundikonda, ndipo anthu chimene ndawuza amamveradi. Ndipo ndiye ineyo ndithu ndithu kumbali yanga ndiyesetsa kuti anthu ndithu ndawuze kuti chonde president ndiye mweyo, tisasinthe chipani ndi chomwechi, tisasinthe. Maalubino ali paufulu pano, maalubino ali paufulu pano, tisasinthe chipani ndi chomwechi. Nanga inu chipani chanji chomatsogolera kumaphaso anthu? Chipani chanji kodi? DPP, DPP ndi matemberero amene takulandira anthu. Kuzani Amalawi, taganizani inuyo maalubino mmene amaphedwera mwankhanza nthawi ya DPP, kupezekanso kuti amuthalika omwewo owatsati azikuluakulu mchipani momwemo, anthu akapita mu koti makatchulanso iwo kuti ndi amenenso amapha, amatuma kuti adzikapha maalubino. Anthu ena akati atchule, awatchule mukoti momwe aperekere umboni, akundina akumupha. Atinso yemweyo safunanso talamulirenso dziko. Dziko lake liti inuyo? Tu inu ndi matemberero amene mukulandira, ndipo mulandiradi, simunatani. Koma ifeyo tisapota even anthu wambafe opanda mayina afe, koma tipanga kuthekera kwina kulikonse pamene pali mwayipo oti tilowerepo, tilowapo kumenyanso kampeni kuti awaso atani, alowenso mboma. Sitikufuna president wokuti adzipanga zinthu zokhaulitsanso nzika zake yayi, ayi ayi. Nkhani ya mavuto, mavuto akhalapo zaka zonse. Dziko la Malawi lakhali kudusa mavuto osiyanasiyana, and moreover boma ndi imenso lakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Amalawi, mavuto ena amene tikumana nawo, Amalawi tiyenera tidziwa kuti Takumana tadusa adusa mu nyengo zowawa kwambiri achakwera, namondwe, COVID-19 ndi zina zambiri, zonsezo zabwera pamwamba pawo. Tikuyenera ndithu president uyuyu timusapote mwamphamvu. Ngati iye uyu wadzipereka kupanga zinthu zamphamvu ngati izizi, ngakhale tikudutsa mavuto osiyanasiyana, timunyadire, timusapote kuti apitirize zimene akupangazi, osati president wopha malubino ujayi. Mu 2018 malubino ambiri anaphera, anapangidwa zipongwe, madulidwa mikono, kudandaulira kuboma kuti, "Aboma, kodi mukupanga chani? Tatetezeni anthu awa, tatetezeni anthu, anthu akufa mwankhanza awa, mukupanga chani?" Hayi, boma zii, ali omwewo ndithu akudziwa anthu oyipa inu. Inuyo chimene chatsala ndi matemberero basi. Olo muyankhule, olo mutani, olo mudziyeretse, Amalawi tinazindikira, tinapenya m'maso, timakusapotani ndipo takutulukani. Ndipo even anthu ambafe tipanga zothekera kuti inuyo musadzaonenso voti, chifukwa ife tikufuna boma lochita zinthu zokomera dziko, lotukula dziko. Mayiko anzathu akutukuka, ife samakhalira basa atsogoleri omwe amangopanga zinthu za ndale za mtundu umodzi. Ayi, ayi, sitikufuna. Ife tiyima pambuyo pa Chakwera ndi boma lawo la MCP ndi chipani chawo cha MCP. Zikomo Malawi. Tikhabe tikuyankhula zimenezi, sitisiyira pompa, tikhala tikuyankhula ndipo ndidziyankhula zabwino za boma ili chifukwa ndikuziona ndi maso, sikuti ndikungomva iyayi, ngati anthu amene awena akumatsutsa ali kunja, ali kujoni uko, angotsutsa, sakudziwa zimene zikuchitika mdziko muno. Ife koma tili pa ground, tikuona, tikamba zabwino zimene tikuziona. Zikomo.